Mersi pour gard sa randevou avek nou lekip sports. Byenveni pour swiv. Mon konmans avek volleyball. Lekip Cascade in dekrir sezon 2017 konman enn parmi bann meyer, kot la zot in kapab ranport trwa tit lo nivo nasyonal. Dan final Lakoup Federasyon yer, Cascade i fer tonbe Praslin Girls, lekip ki ti pe zwe zot premye final sa konpetisyon Lakoup Federasyon. Cascade pe aprezan target ranport tou tit ki annan lo kalandriye Federasyon Volleyball pour lannen prosenn. Pour Cascade, sete doub selebrasyon apre sa rankont, zot ranport Lakoup Federasyon, ti osi laniverser Belilwa Jacqueline, me li, sete larm ki ti pou partaz en pti pe son lakontantman. Dan sa final, Cascade ti'n vin tou avek bi ki zot konn zot trwazyenm tit sa lannen, zot toudswit anmenn zot dominasyon avek kalite zwe la pa ti drol vwar sa lekip Cascade ki fodre dir sa sezon in tonm en fwa devan Praslin Girls, me Cascade i pran premye set 25 lo 20. Dan dezyenm set, en mank konsantrasyon, kalite e determinasyon la sorti kot sa lekip Praslin Girls, gat en pti pe la lo konmansman, 3 lo 14, me apre, atraver bann bon zwe sorti kot Angélique Adeline, la avek lezot i kontribye, Praslin Girls i kapab met en pti pe presyon, me kantmenm sa pa ti ase pour kapab fer Cascade ditor. La Petra Richard avek son lantouraz i fer sir ki Praslin Girls pa fer zot nanryen dan sa dezyenm set, zot pran 25-23. 2 lo 0, Praslin Girls ti ankor krwar ki zot sans petet anvoy sa rankont en pti pe pli lwen ti la, alors la toudswit, trwazyenm set ti enn so menm, Cascade sete fer sir e mentenir en pti pe zot zwe, me la fodre dir en trwazyenm set ki ti kapab al nenport kote, skor reste tre pros, me Cascade ti'n ariv lo bout avan, parski dan sa rankont, fodre dir Cascade zot zwe en pti pe pli eksperyanse, me dan lot kote osi, Praslin Girls osi ti pe donn zot mye parler, me ti mank sa dernyen pti bout pour fer sa diferans. La se Cascade konsantre, reste e fer sir ki zot ariv lo bit avan sa lekip Praslin Girls la pour ranport sa trwazyenm set, enn ase sere, 27 lo 25. Lespri se met sa ki nou'n aprann dan training an pratik, servis, resepsyon, blok, e tou sa bann konpartman i marse, so respekte laviktwar. Se mwan mon ti a kontan felisit Praslin, zot in donn nou en bon rezistans. E nou Cascade, nou'n atenn nou lobzektif, e sete pour ganny trwa lakoup sa lannen. E nou'n arive fer li, nou tre kontan, e nou ti a kontan felisit tou bann zwer, management lekip, e tou bann dimoun ki'n siport nou. Mon pa satisfe, akoz nou training pa'n parey avek nou match. Me toudmenm, zwer in donnen, mon konnen pour dir i annan zwer ki pa'n zwe parey. E tout fason, dan sa lannen, mon krwar nou'n fer en bon pe travay pour nou bann pozisyon ki nou'n fer, i montre ki nou'n fer ase byen. Me selman, mon ti ava kontan en lot rezilta ki a 3-0 ozordi. Cascade i ganny trwa tit sa lannen dan volleyball. Aprezan zot target se en meyer performans an 2018. Lannen prosenn, nou fer sir vin de fwa pli for ankor. E si Cascade in reisi ranport trwa tit sa sezon, par kont, lo kote bann zonm, Swim Blue Paarl in ranport tou sa ki ti annan. Sa lekip ki'n zwenn Lig Premye Divizyon sa lannen, in dir ki aprezan zot target i vize ver sanpyona klib Losean Endyen ki pou fer isi lannen prosenn. Swim Blue Paarl in osi fer resorti ki lannen prosenn zot pou annan en lot lekip dan dezyenm divizyon. En portre souvenir pour lekip Swim Blue Paarl ki sa lannen an 2017, i zot lannen dan volleyball, zot in pran tou ki ti annan lo progranm, vedir lo kalandriye Federasyon Volleyball. Sa lekip pe aprezan mazin nouvo keksoz pour sezon 2018. Mon ti a kontan anonse ki Swim Blue pe al refer en lot tim volleyball ankor. Lannen prosenn nou pou annan nou de tim ki pou dan lig. E mon ti a kontan ozordi pour siporter ki kontan volleyball realiz en keksoz. Ler ou invest, se sa rezilta ki ou gannyen. Mon demann bann lezot managers, annou invest pour kapab lev volleyball Sesel. Akoz si nou pa pe fer li dan larezyon, Moris pe fer li, La Réunion pe fer li, Sesel osi nou bezwen konmans bouz devan pour nou kapab invest, ki demen nou ava ganny en bon national team. Dan sa rankont, Swim Blue ti pe fer zot dezyenm final dan Lakoup Federasyon. Annefe, se zot ki ti annan tit pour defann, ranport sa lakoup lannen pase an 2016. Sa lekip ti ankor pe zwe dan lig dezyenm divizyon. Toudswit, bann zwer Kapitenn Fino i fer sir se zot ki mars lo bon kote semen. Pa ti drol pour vwar zot la kontrol en pti pe, fer sir ki Spikers sirman pa fer zot ditor la dan sa premye set. Swim Blue i pran 25 lo 19. 1 lo 0 pa ti tarde pour Spikers rann zam. Labitid, sa lekip Premium Spikers zot tre konbatif, me yer kot Palais des Sports sa pa ti leka. Ti senpleman mank en pti pe sa kalite zwe dan sa lekip Spikers. E pour bann zwer, manager Hugues Hoarau, se ti senpleman pran kontrol konpletman e zis gard moral anler dan sa rankont. Swim Blue i fer sir ki nanryen pa al mal, la 25 lo 16 ti ase pour met zot 2 lo 0. Sima prezan se ti en zafer formalite pour fer sir ki la trwazyenm set i reste byen pour sa lekip Swim Blue. Annefe, dan zot rekord, enn parmi zot priyorite, sa lekip Swim Blue, se fer sir ki tou zot match i fini 3 lo 0. La, les Spikers i perdi net, ti annan tre pe pour zot ofer, e ler ki determinasyon i debord ou kalite, lanvi gannyen i la, tou sa avek bann bon kalite zwer, san dout tou ti'n tonm byen pour sa lekip Swim Blue. E ler ki zot pran sa trwazyenm set 25-18, vedir Swim Blue met en lafen avek sa rankont, fer fini 3-0 pour zot ranport Lakoup Federasyon pour en dezyenm fwa. Nou ti ekspekte nou pou fer en win, me pa sitan fasil koumsa zordi. Nou ti ekspekte Spikers pou donn nou en pli bon rezistans ki sa, me i malere, me selman nou kontan dan kan nou'n fer sa viktwar. E zisteman, ler ou dir ou kontan dan kan, 2017 in pour Swim Blue dan volleyball. Well, ler ou invest, ou invest, ou annan disiplin dan ou lekor, se sa rezilta. Pour mwan, performans i pa'n lo sa oter ki nou, nou ti ekspekte pour lantrennman ki nou, nou'n gannyen. Me selman, moral in kase. Moman ki nou ti pe al konmans match, apre ki nou'n aprann enn nou zwer ki ti sipoze dan nou plan zwe, Conrad, in ganny en aksidan yer swar. Prezan nou'n bezwen definitivman sanz nou plan. Be nou plan pa ti sipoze parey i ete, be nou'n bezwen sanze. Prezan, ek bann fot lenbesilite, nou'n perdi sa match. Me selman pour mwan, skor i tro lwen. Nou ti a perdi, wi, akoz pour tou dimoun, ler ou pou gete, lo papye, Swim Blue ti favori. E nou, nou ti underdog. Alors, me selman nou ti ekspekte donn li en pli zoli match ki sa enn ki la, ki nou'n donnen. Me ou dekrir performans sezon 2017 pour Spikers? Bon, pour mwan, performans i pa'n ase satisfezan. OK? Ler ou gete 2016, nou'n sanpyon lig. Mon kapab dir nou'n perdi tou nou tit 2017 ki nou ti annan 2016. Pour mwan, i pa'n satisfezan. At least mon ti ekspekte sa ti le moman, at least pour nou kapab ganny en tit. Me nou pa'n ganny li, i malere, me selman Spikers i ankor la, i pou toultan egziste. E zis apre sa bann final Lakoup Federasyon, sa federasyon ti anons zot bann meyer zwer pour lannen 2017. Lo kote bann fanm, se atakan Praslin Girls, Angélique Adeline, ki'n fini meyer, tandis ki lo kote bann zonm, sa tit in al pour zwer Swim Blue Paarl, Shane Farabo. Final pa'n al ase mal, zis selman problenm nou fer bokou fot personnel, so si nou ti zis koriz sa pti bout, mon krwar nou ti kapab fer. Tit meyer zwer pour ou, meyer zwer volleyball, partaz en pti pe ou lazwa, i vedir kwa pour ou? Anyway, mon pa ti ekspekte, selman mon kontan, like, mon'n travay dir pour sa lannen, so I guess mon deserve. Meyer zwer, i vedir, i fini dir pour li menm. Meyer zwer, mon'n devoue, mon kapab seye. E mon pa ti ekspekte si ti pou donn mwan sa lannen. Me toudmenm kekfwa, zot, sa ki'n donn mwan kekfwa li ki'n war, pour dir mon'n devoue, mon'n train, mon kapab fer keksoz. E mon vreman kontan. E se Elvis Docteur ki'n ganny nonmen koman meyer zofisye pour sa lannen, e lantrener Cascade ek Tonio François Magloire, li in ganny nonmen koman meyer lantrener volleyball pour sezon 2017. Kit Palais des Sports, nou al Stade Linite aprezan. Dan foutbol, Saint Louis i bezwen ankor selman 3 pwen pour zot fini sanpyon lig premye divizyon. Zisteman, sa in posib apre ki zot ouver lekar 5 pwen antet klasman avek zis de match lig ki reste pour sezon terminen. Yer Stade Linite, Saint Louis ti skor kat fwa kont The Lions pour zot ouver lekar devan zot rival pli pre, lekip Praslinois Côte d'Or. Atakan Nizeryan Kazim ti skor de gol. St Louis ti konnen ki en viktwar dan sa match kont De La Anse ti enportan ver zot demars pour fini sanpyon lig. Zot ti konmans tre byen avek zot latak ki ti danzere, sirtou atraver atakan Malgas Tahiri, Nizeryan Kazim e Carl Hall. Me presyon St Louis ti pou peye dan 17yenm minit, lo korner Mervyn Mathiot, se Yannick Gelly ki ouver skor sa rankont. La Anse ti pou reponn avek en lese Darrell Lesperance ki ti ganny arete par golkipa Malgas Michel. Me St Louis ti'n kree, zot pase dan defans adverser ase fasil e Tahiri i reste sa zwer danzere isi lo son lese, golkipa Dingwell i anpes en dezyenm gol. Sa lekip an blan ti domin posesyon, parfwa met ansanm en pti pe plis ki 20 pas konsekitiv kont La Anse, en rezilta sa ti kontinyelman annan plizyer lokazyon pour sa lekip an blan, parey isi letan Hall i vwar son lese pas an deor target. Toudmenm, meyer sans sa lekip baze Cascade ti vin dan 45yenm minit, zis avan half-time, lo cross Mohamed Vani, lese latet Darrell Damour i pas akote. Skor premye lanmwatye ti termin 1-0. Dan 50yenm minit, St Louis ti vin avek en dezyenm gol ler ki Hall i santre, Tahiri pa ti manke pour azout son non lo lalis bann skorer, skor ti'n ariv 2-0. La Anse ti'n concede bann gol apre bann move pas dan milye teren oubyen menm perdi posesyon dan sa menm pozisyon. Legzanp kler ti isi letan Mathiot i ganny boul e i santre pour Kazim, i fer skor vin 3-0. Sirman ti en performans remarkab pour sa lekip ki pe lager pour tit lig sa sezon. Apre sa, dan 74yenm minit, lo bon travay Tahiri, son shot i ganny sove par golkipa Dingwell e lo rebound, Kazim ti dan bon pozisyon pour fer skor vin 4-0 St Louis. Zot ti al resers en senkyenm gol 2 minit pli tar, apre en zoli zwe lekip, Kazim i santre, Gelly lib dan kare, i met son lese par lao. Me meyer loportinite pour De La Anse skor en gol konsolasyon dan sa rankont ti dan 86yenm minit, lo free kick Vani, atakan Malgas Estelle i fors golkipa Michel met en bon parad. St Louis ti fer viktwar 4-0 e en viktwar dan son prosen match kont la Stars lo Praslin pour konfirm zot sanpyon lig 2017. Sa viktwar ti vreman byen, parey ou kapab war performans depi komansman ziska finisyon ti vreman byen. E nou ti deserve pour nou sa viktwar e nou ti, pa zis deserve, mon kapab dir, nou ti bezwen sa viktwar osi ozordi. E nou konnen senaryo wikenn prosenn mannyer pou ete, zot kapab fini ranport zot tit lig by semenn prosenn. Ki mannyer ou pe regard match pour St Louis semenn prosenn, sirtou kont la Stars? Wi, semenn prosenn i pou en game difisil ankor. Ou war nou pe al zwe Praslin, kont la Stars i pou difisil. E ou kapab war, nou pa ankor bat la Stars sa sezon dan lig. E nou, i ti draw isi, mon krwar Praslin pou en game difisil. Me selman, moral dan kan i vreman byen e nou pou bezwen fer ladiferans Sanmdi prosen. Mon pa krwar La Reine in fer sitan move game, lot term balance game, me selman apre nou'n fer bokou, bokou fot endividyel. Dan defans nou'n fer bokou fot ki nou'n donn St Louis boul pour met gol. Mon krwar letan mon get sa game, i plito, mon vwar ki mon zwer vreman, apre sa defet kont Sri Lanka dan semifinal, vreman latet in perdi net, perdi konsantrasyon. Moral in desann konpletman. Mon ti konnen ozordi pou en match difisil mantalman pour nou. E se sa ki'n arive. St Louis, li son moral in monte apre in tann dernyen rezilta Côte d'Or, e nou, nou moral in desann depi nou dernyen match, e in fer nou match difisil. Me toudmenm, mon mazinen nou ti annan plis, nou ti annan sans pour nou sey fer sa game monte, me nou pa'n servi nou sans. E menm mon panse ki dan sa sitiasyon, 25yenm minit, ou ansyen zwer, son lekor i kit later antye, i fer en tackle, i en karton rouz direk. Sa nou tou nou konnen. E zisteman, St Louis kapab ganny kouronnen sanpyon lig premye divizyon Sanmdi, si zot fer viktwar lo la Stars, match ki pou zwe dan Stad Amitie lo Praslin. Me antretan, bann match dan kad tournwa knockout pour bann lekip trwazyenm divizyon i repran demen, 6 er dan Stad Popiler, Mont Buxton pou zwe kont Mont Fleuri. E apre, Mardi menm ler e menm landrwa, seleksyon anba 17 an pou rankontre Mont Buxton Veteran. Dan naze, nou pou retourn lo sanpyona nasyonal kategori laz ki ti fer wikenn pase. Pandan sa sanpyona, ti annan bann performans remarkab de lapar serten nazer, kot la zot in kapab amelyor serten zot bann rikord personnel, ensi byen ki kalifye pour serten konpetisyon enternasyonal. Zisteman, nou konn plis lo sa bann nazer atraver sa reportaz Barbara Waro. Si ti annan en pri meyer nazer fiy dan sa konpetisyon age group, Thérèse Soucoupe ti pou enn bann pli gran favori pour sa tit. Sa zenn nazer 14 an ki dan klib Toto in domin tou son bann levennman kot in osi amelyor laplipar son bann personal best. Thérèse Soucoupe ansanm avek lezot son bann koleg dan klib Toto pe osi prepare pour en konpetisyon enternasyonal CANA Zone 7. Son bann rezilta dan sa konpetisyon i fer ki in kalifye pour partisip dan set levennman. Our Toto club is a pretty small club, and yeah, and most of us are from academy and all that, and since I'm the only girl, I have to push myself, and the boys, some of them are actually faster than I. Most of us have made some qualification times for Malawi next year, and we're very happy, and we want to thank the coach, Guillaume, and our parents for, you know, being there throughout and pushing us as well and making sacrifices to drive us to the pool at 5 o'clock in the morning. Alain Vidot i lot nazer dan klib Toto e li osi in reisi amelyor mazorite son bann PBs dan sa konpetisyon age group ki'n deroul pandan 3 zour. I think I did excellent, and the club too did very well. Even the other clubs did good too. My Skimmers i en lot klib ki'n partisip dan sa konpetisyon e zot ti annan en lekip for, sirtou lo kote garson. La zot bann nazer parey Adam Monchery ek Lorenzo Grazelli Barney ti domin preske tou zot levennman e zot klib ti ranport plizyer meday lor. Zot dir ki se gras a moral lezot nazer dan lekip e lantouzyasm zot lantrener ki zot in bezwen fer bann bon rezilta. Personally, I think that I did quite well for this competition, considering I wasn't training specifically for it. This was like a trial for both of us 'cause we're going to go compete in December in Réunion. Overall, I think the team spirit was really good as well. Yeah. Touzour dan sa konpetisyon age group, klib Aquafins zot ti dominen dan bann pli pti kategori. Laplipar zot bann meday lor ti zisteman vin dan bann pti kategori 7 an, 9 an e 10 an, 11 an. Legzanp, enn zot bann nazer prometan ti Tamera Apasami. E mon proud ki sa bann lezot manrmay in kapab fer zot PB e zot in try zot best. Be ou menm konbyen PB ou'n fer? Preski tou sa la pour tou race. Tou sa ki ou'n fer, tou race ou'n fer PBs? Wi. OK, be kwa ki'n fer ou kapab fer PBs ozordi? Mon try konmsi pour tay deryer mon bann kanmarad ki en pe pli avanse ki mwan. I have seven gold and I broke a record. I broke it for 800 meters by 43 seconds, which was for my friend Kyle Fred, and now I broke it, so I'm happy. E sa ki ti osi enteresan dan sa konpetisyon, i pour vwar en lekip sorti La Digue partisipe. Malgre ki rezilta pa'n vreman alaoter, me bann nazer sorti lo sa zil i satisfe lefet ki zot in fer laplipar zot lakours avek sikse. Kapab fer pli byen. Se pour mon bann dalon, konmsi la nou annan sa konprenezon, nou kapab fer pli byen, be annan lack of training osi, enn fwa dan semenn. Konmsi la zot pe fer tou pour nou kapab ganny plis training, be enn fwa dan semenn i pa ase. Prosen konpetisyon lokal pour sa bann nazer aprezan pour enn ki pou fer lo Praslin, en short course, tandis ki lezot ki pli o nivo, zot pe met pare pour en konpetisyon ki pou fer La Réunion e pli tar en lot pli o nivo, Lafrik. E nou vwar foutbol pour terminen, nou reste lo kontinan Lafrik menm. Bann reprezantan Lafrik dan Lakoup Mondyal 2018 Larisi in fini ganny idantifye. Sa i Lezip, Nizeria, Senegal, Tinizi ek Marok. Zisteman, Marok i fer son retour dan staz final sa tournwa pour premye fwa dan 20 an. Sa apre zot viktwar 2-0 lo Kot Divwar dan zot dernyen match kalifikasyon yer. Marok ti bezwen selman en draw dan zot dernyen match group pour zot fini premye dan Group C, par devan Kot Divwar ki li ti absoliman bezwen en viktwar pour garanti son plas dan staz final sa tournwa pour en katriyenm fwa konsekitiv. Me bann Maroken ti skor de fwa dan lespas 5 minit pour zot kalifye staz final. Dernyen fwa ki Marok ti zwe dan en Lakoup Mondyal ti an 1998, Lafrans. Dernyen lekip Afriken pour kalifye ti Tinizi, sa menm si yer zot fer match draw 0-0 kont Lalibi dan group A. Me toudmenm sa rezilta ti ase pour zot fini antet sa group e asir zot senkyenm partisipasyon dan Lakoup Mondyal, e sa i zot premye depi 2006. Nou letan ansanm i termin la pour ozordi. In en plezir pour mwan avek ou sa de zour. Ziska nou rezwenn, mon a dir ou pas en bon lasemenn.